babe nabo-ke ngokugqithisileyo bawuvayise wami xa kuzothunywa umntu bawutshesi umntu ozathunywa uyajikelezwa kukhangelwa ukuba zoba lo msebenzi ayawenza uwulungele kula dolobhana ndisuka kuyo inamagama amahlanu kukhe phaya athi umfana ukhandile intombi ukhangela uba usaphela yini abazathunywa bayajonga tata ngoba babizwa ngoba ngoonozakuza funeke xa beye kulaa mzi baye babuke senzakele kule nkonzo kujonga ifanele nomila kwabantu sithunga abantu kanti sithunga abantu abangawulungelanga lo msebenzi ndithi bawuthezi umntu yajikeleza xa zathunywa thomba uwulungele lo msebenzi makabonga uthini ndizele ukuze babe nobomi babe naboko ngogqithisileyo uthi umntu athunyiweyo ngoba ufuna uqiniseka ngomsebenzi awenzileyo uba uwenze ngendlela eyiyo ndiva bawuthezi ilinike kaThixo lesibini emveni uba uThixo ephoxekile egadini eyedeni makabongwe uThixo kwabawo nanibantwana wathi ufika umntu abembeke apha wafike ezimele emuva uphina esengokuwa ndive isandi sakho ndazimela ngokuba ndiyembaze makabonga uThixo ndizela ukuze babe nobomi ngogqithisileyo ngivuma ugokweli sithi lasenyuka livumba lesono lakuThixo uThixo wadukisela wabuza uba sizawuthuma malini babawo nanibantwana ngifuna mfo xazawuthunywa kuvunywa ingoma eyodwa kuthi uzuko kuthi uzuko kuThixo uqawo emhlabeni inkolelo ebantwini ngoba kuzothunywa umntu makabongwe uThixo ngiva enamba zalomfo efika ezakwenza umsebenzi bababa ithi le ncwadi xazawuhla esemhlabeni waqibila umnweba ingubo awayinikwe phezulu ezulwini ngoba uthunyiwe umntu ke ongumalusi bawuthezi uhamba phambi kwakho umntu ongumalusi ukwenzela uba xa ungene emililweni kuqala ungene yena naxa kukhona yafa aqala wanyinyethele noba kungenwa empilweni otshisayo kuqala ungene yena amen